more Chinese. If you go to the south of Thailand, people look more like Malay. If you go to the north, they look more Chinese. Okay? So you can use your head just to think, where is Thailand? It is between China and India, so it will have both. But when I saw American and English, I don't know where they came from. I don't know the nation, or I don't know. I can't separate. Difficult because it's very difficult. England and France at one time, England had a lot of France for territory. And France, before Norman invasion, invade England. So we have many words in England that come from the French, but we don't say proper. For example, we say Mountbatten. Prince Philip, the husband of Queen Elizabeth, he is Mountbatten. When I said Mountbatten when I was teaching in Chile, the student looked very angry and said to me, Battencourt. Battencourt. I said, okay, French. You see French pronunciation. The English are terrible about speaking French. Terrible. The French Englishmen go to Paris. Please, pronunciation very bad. But I mean that if you see the foreigner, Falang, for instance, excuse me, Falang, I can't just that you are American, England, German, yes, mixed together. Very difficult because America, you forget America only 400 years old. Thailand, 2,000 years old. America only 400 years old. So people came from everywhere. From Europe in the beginning, now from Latin America, now from Asia. When I'm in New York, and I'm on the subway, metro, I look, there is somebody from every country. And this one speaking Kaoli, and this one speaking Chinese, and this one speaking Bangladesh. A big mixture. Yeah, big mixture. And then in America, they bring many slaves from Africa to do the work. Now they are free people, they are black Americans. Okay, we say black American or Afro-American. Still a lot of prejudice against these people. Many nationalities over there. Nationalities, right. It is difficult to say who is American. And what language do they speak in America? What language? Mostly. English. Most speak English. But within 20 years, most will be speaking Spanish, not English. Right now, I have a right, if I am arrested, to say, I want to go to the court, San, pasa Spain, not pasando. When I do my taxes, they ask me, you want to do it English or Spanish? Okay? So, before Canada, always two languages, French and English. And anybody working for the government in Canada must speak both. Est-ce que vous parlez le français? Oui. Not the problem. If you cannot speak, you cannot have the job. You must be able to speak both if you are part of government service. But you learn bilingual in the school? Moi, j'ai tout le français pour 8 semaines avant d'aller au Moyen-Orient. Mais maintenant, je m'occupe. I only studied French for 6 weeks. Yes, only 6 weeks in New York. Before I went to Canada. In Canada, my family from England, so I was in West. We speak in English. But for the school, I go to Catholic school, so sisters, we school English, teaching in English. But I hear the sisters when they are speaking to each other during break, parle français. So I hear, even when I was a small child, I am hearing French. So it was pretty easy to learn from me. Okay, enough because we have to do the class today, no? Most of refugees from Cambodia transfer to
settle down in In France, from Quebec and Quebec in Canada, Quebec take many Vietnam refugees. We need population. Quebec have very few people, very big province. จะย้ายมาเป็นไม่คนมีคน So Quebec want people to come. So if you can speak French, you can go to Quebec. You should. Okay, we're going to look at the paper again. I just want to give you a few words. Thank you, sir. But, Mr. John. ไปที่2 วันนี้แม่วันที่22 23 24 3 วัน So you know knitting. Knitting. เรียกว่าภาษาไทย Do you know knitting? Make one sweater. โคเช Like crochet, yes. โคเชโคเชเรื่องโคเช Long needle. เขาเรียกโคเชไหม Okay, เข้าใจไหม Close knit. So, Rachel, crochet like this one, but close to knitting, almost the same. โคเชเพอร์เฟกต์เชื่อ after that President ขอโทษนะ after that see you the letter I want to the maybe that English breakfast or this one organic Oh, English breakfast is fine, thank you. yeah of course ชาฝรั่ง English breakfast จริงๆ ไป กัน รอบซื้อมาติ้งมันเปิดทาง So close knit. Close knit mean my family, everybody come together, boy. You do it again, boy. Pimai, Songkran, Komai Sabai, to Kongkla Panti Janwar. Close knit. Close knit. Not close knit. My family, my brother, you your man. No, Pichai, Sahara, Pomu, Thailand, Nong Sao, Canada, not close knit. Do you phone? My boy. Email? Yes. Bangklan Banti. Not close knit, not like Thai family. Okay? Man, my sabai kong Thai, tu kong klapan. Okay, close knit. Close knit. Thai language? อันนี้เป็นเยี่ยมไม่ใช่ ใกล้ชิด เป็นครอบครัวที่ใกล้ชิดกันมาก Yes. ใช่ Family here. เพราะว่าแบบว่ามีอะไรก็มาหากันหมดเลยมาช่วยเหลือกันเป็นใช่ไหมไม่ใช่ close up close knit Close knit. Close knit. ใกล้ชิดกันอบอุ่นใกล้ชิดกัน Good. เป็นเยี่ยมเลยแบบนี้ก็อันหนึ่งคือพูดก็รู้เลย Please write Janga Pinon Yang Dio. อ๋อใช่แต่พี่น้องใช่แต่พี่น้อง ช่วยเขาหยิบแม่ว่าสวยมากสวยเยอะเลยนะให้ดาวให้ดาวด้วยจริงให้ดาว เรียนก่อนเรียนก่อนมาก่อนเรียนหนังสือ ให้ดาวแบบว่า ดีมาก ต้องเรียกว่าดาวได้ในสองตัว Close. Usaga Puin Sanit. Puin Sanit. Good children. โคชชี Very good. You can say close friends or just close. Marie and I are close.
Somsak and I are close means who is Sunny. But you could say close friends. เพราะเป็นเสียงปึก เรียนเบอร์ แล้วโอเฟรนนี่เพื่อนแก่ๆตรง Good. ๆนี่ไม่ใช่หรอกนี่ family นี่โอเฟรนเพื่อนเก่า Issue my family part sure temple วัจวัสุขุสุเดนิลิ perfect I can see the my friend I love teacher Yes. part sure Chewing, yes. Good morning. Good. Close friends. Good. ผมเก่ง I know Kun Marie, but we are not close. เท่าที่เราสาม ไม่รู้จักอีรู้จักแต่ไม่คุยอี ถ้ามีครูสอนเราเรียนนะพี่อื่นครับพี่อื่นครับพี่โน้ตดีพี่โซ่ดีครับ สวัสดีครับเป็นพี่นกปีไก่วันนี้มาเช้าหน่อย เช้าของเราเนี่ย Mr. Pugh always my language one เอาเวเพราะว่า เสมอ ทำหลายข้อ ไม่ใช่ แต่ว่าที่ โอเฟรนฟอร์ แต่ว่าที่คล้ายๆนะครับ เก่า I always close friends. F O U U ต่อฟังไม่ดีแล้วฟังบอกว่าไอ้คนเราฟอร์ดอาร์ตี้ เนี่ยคุณเบลดูนะงานถ้าเป็นอีดำนะ มีครับ คือมีสุดสูงเป็นอีดำเลย เอาละพี่แหนมไปตาม เพื่อนฟัง ไม่ได้ลงชื่อ อาชีพแบบ พี่น้องประเด็กค่ะประเด็กแบบนะการที่เกี่ยวกับเรื่องล้อที่เราเป็นเนี่ยนะแบบนึกอะไรที่ยังไม่มา ทูบีเหรอทูบีอะไร ไม่ได้ยังชอบแต่ไหนนะ ดิสแทนดิสแทนหรือว่าดิสแทน distant Chiang Mai is distant ไกลจากนี้ อย่างนี้นิดหน่อย Pointsนี้are แบบนี้ Con a little distant that's about deeds and my friendly more formal นี่ good อ๋อมันไม่มีเนี่ย ดิสแทนเห็นไหมแต่ว่านิดหน่อยไกลนิดหน่อย today I'm going dancing exhibit free from Belgium Belgium sign รู้จักพันไรอ่ะมันพันไรกับผมพันไรคนสมศักดิ์กับผม close friend สนิทครับแต่คนสมชาย friendly แต่ not friendly ไม่ friendly มาก ไม่เฟรนลี่ สภาพดี สุภาพ เขาไม่สนใจฉันเข้าใจดี a little distant how is your new boss how is your new boss ผู้จัดการ he's okay but he's a little distant formal ค่อยสนิทกัน เจ้าของกองเป็น friendly พูดกับคนทำงานแบบนี้อ่ะทำอะไรวันเสาร์ distant a little bit more good morning how are you Mr. Pugh and then okay not warm okay a little distant a little distant it's good or bad not good or bad ทำไมพูดสนิท ไม่สนิทกันคนเดียว เรื่องสนิทแล้ว ไม่อันนี้เธอไม่ใช่ อันนี้ ก็สนิทกัน โอเคที่สหรัฐโอบามาพูดกับทุกคนแบบนี้ฮะเวลเขาอยู่
Mr. Trump a little bit. From Mr. Distant. A little more distant. Friendly ค่ะไม่สนิท แค่เป็นที่แค่ แค่ออกอ๋อนี่จะเป็นรูปมัน จะใส่เสื้อคลุม Good. Give me a sentence. To it. I come from. โพสเด็ก Close. โพสเด็กเหลือที่จะอ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไรพี่แค่โพสอะไรโพสเด็กโพสเด็ก I come from a I come from close. ใจกับพี่น้องอย่างเดียวพี่น้องภาษาอังกฤษ family พี่น้อง family. I come from a close family, close knit family. Okay, พี่น้องอยู่ด้วยกันนะบ่อยๆ Good. Mr. Pure. My family is cosmic. Good. My family is close knit. Some American families are not close knit. น้องคนอยู่ออสเตรเลียน้องคนอยู่ฟลอริดาคนไทยไม่ชอบแบบนี้ Why not the American Why not the American family is not close knit? and the school motivate Because of the culture. Part of the culture, we are raised by TV. พ่อแม่เป็นโทรทัศน์เดี๋ยวนี้พ่อแม่เป็น texting พ่อมีทำงานแม่มีทำงานกลับบ้านหลังทำงานแม่น้อยนิดน้อยไปทำอาหารเย็นทำไมเราดูการบ้านเด็กไม่แย่งกับเด็กบ่อยๆ Okay so not born the same way Okay ไม่พูดโดยการดูโทรทัศน์ก่อนโอเคเดี๋ยวนี้ไม่พูดโดยการทำอะไร แต่มาคบก้มหน้า It's terrible I would block signal I would block signal พร้อมอยู่จะจุจัก จุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บ เมื่อวานคลาสกรุงเทพมีผู้หญิงเคยรถไฟฟ้ากับเด็กแบบนี้ไม่มีที่แน่ทุกเด็กเป็นวัยรุ่นดู Texting. กำลังดู or พ่อมีกระเพราแต่พ่อคน she said no no I said no please sit I wanted to say วัยรุ่นดูดีๆอันนี้เป็นไม่สภาพเลย You have no mother and father อันนี้เป็นคุณพ่อคุณแม่ Because before no one would do maybe ignore small child but the woman trying with baby and you know ไม่สะดวก a long way you know And you stand up. we say thoughtless คิดไม่ออก Teacher, actually, all the SkyTrain have the seat for the senior elderly and วัยรุ่นแนง usually วัยรุ่นแนงวันนี้ที่แนงทุ่งแนงครับเพราะว่าพ่อเอา texting every guy in the world, not only yes every place no no แนงไม่เป็นประเทศไทยอยู่สหรัฐผมดูคนออกลิฟต์แบบทัวร์เบิร์ดออกลิฟต์คงออกมาได้ or ปานใดโลกเหมือนกัน no ไม่เป็นประเทศไทยในโลก On road. whole world worldwide teacher because of the job. Teacher, go to Rome, yes, Roman years. I think in the future some countries will block the signal. You must no signal on the train, no signal on the bus. Is You it must. possible? I don't know. China is very clever. They will find a way to block. แค่อ่านที่ว่า But in Chinese, there are ก็เลย there are their website, WeChat. Everybody play texting also in the train in China. Yes, yes. But by WeChat, not live. I think so. This texting is new. I use Pilau, Sipapi. I
I think people will realize we must do something. We cannot live this way. Okay? Nobody thinking about anybody else. Yeah. We cannot live this way. Not normal. Not normal for me to have girlfriend. I love you. เราไปกินข้าวด้วยกันเข้ามาไม่ได้กินข้าวด้วยกัน เข้ามา ครึ่งชั่วโมงผมมาดูคุณมาหิวข้าวอยู่กับแฟนเป็นครึ่งชั่วโมงผมมาดูแฟน We cannot live that way. We are human beings. We are meant to be social. เข้ามา Meant to be social, interaction, community. So I think it will change. I think governments will say we need some rule. We need some rule about use of phone. But somebody said that we don't need anything because we can work in a small room and we can use only the computer to communicate everywhere in the world. We can do like this. We don't The need problem in friends. Japan now, 40% of young people in Japan, they need psychological Yes. assistance because I don't want to go out of my house. I can work here. I don't want to see other human beings. I can see and animate. But I don't want to finally, get married. they suicide. You say, okay, you have got to do something Yeah. now. 40% sick, they're saying. Yes. So it can be very good and it can be a sickness. Yes. It can be addiction, like same as heroin or smoking or drinking. This can be an addiction also. Addict. So never mind, we have to eat. ไม่รู้เหมือนกันเที่ยว I'm glad you said that. It is worldwide. Not limited time and worldwide. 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 แต่ว่าโลกวัน Follow. ออดู Sure, as a worldwide on offshore, No. Offshore different. different. Offshore. Yeah. Offshore, not the same. Offshore is finances. Okay? Today I get email from the United States, from Marino saying, please, because the government wants to know, do you have any bank account in Thailand? In the bank account, how much money? Do you have any investment outside of the United States? Please list and how much money. They don't bother me, they want that information. So, offshore, I sell big condominium building, Thai government say, you must pay tax. But I tell when I sell this condominium, do not put the money to Thai bank. I want you to put the money to bank on an island near America. That island say, our law, we make a law, you cannot know what is in the bank or who have the money in the bank. So American government say, does Mr. Trump have any money in the bank? ทำโลกเลยว่า We cannot tell you. Our law, our country say we cannot tell you what is, who have the money in the bank. Before it was Switzerland, but now offshore means outside the country. And it is every country. Usually I don't want to pay the tax. So offshore I put the money secret. You cannot know what money, how much money I have. Confidential. So yes, when I do the tax for Thailand at the end of the year, I do not say I have this money. Only this money. You see, so what is that called? Thank you, children. Yeah. ที่เหลือจะลงไหมลงนะที่เหลือลงนะนะลงไหมที่เหลือเป็นร้อยลงนะ น่าจะเนาะไม่มีใคร ที่รอข้างนะ Can I check my spelling? ลงจะได้ลง Evasion means Maijai, evade, avoid, tax evasion. I don't want to pay the taxes.
แล้วจะได้วางไปเปิด avoiding tax Yes. จอด Offshore. จอ ก็เป็นเรื่อง Offshore. Often. Yes, thank เรื่องอะไร you. เรื่องอะไรเนี่ย โอเค Offshore can also be illegal money, not just tax. I get the money from Thai drug, Okay. Thai heroin. Tax evasion. Okay. Report back to Thai tax evasion. Not pay the tax. ไม่จ่ายเลี่ยง ไม่จ่าย เลี่ยง ไม่จ่าย เลี่ยงภาษีเลี่ยงภาษี Okay. Other reason, illegal money. When I pay the tax, the Thai government say, where did this money come from? Yeah. From my business. But illegal money, Thai drugs, heroin, or gambling. So I put the money outside the country. So you don't know where did this money come from. You don't know I have that money. laundering money laundering money Good, laundered money. Sack noon cup. พ่อสวัสดีครับ ใช่ ไม่หมด SOR อยู่ไหนนั่งเลยไม่ offshore offshore tax evasion แปลว่าอะไรแปลว่า Launder, sack pot, launder. ฟ้องเงิน Nungเป็นสักกระโปรงนงมาจากที่ไหน Thai heroin, gambling. Gambling, yeah. แต่ซักนงได้ครับ offshore. offshore ที่เชื่อ offshore S H O O U S H O R E Shore, offshore. Shore, we are going to the seaside, we are going to the shore next week. Ranong is shore. Offshore, I've forgotten the word island. มันเทรด Go Pen Island. I didn't pronounce very good. All right, I want to come back to the lesson, students. ไม่ offshore แล้ว offshore offshore ไม่ใช่ offshore แปลว่า offshore evasion offshore เป็นเงินที่มันนอกต่างด้าวที่เราที่ต่างประเทศที่เราต้องเรียกภาษีเอามาเป็น offshore แม่ทิฟฟี่นี่เป็นยาป่ะ ไม่ใช่แลกเงินเจ้าสมมติทักษิณน่ะเอาเงินไปคนเดนโกคนเดนออฟชอร์ ก็ฟินิชใช่ไหมครับ เข้าใจ มีเงินสกปรก เหมือนทิฟฟี่คืออะไร เป็นแสน เงิ เงิ น นที่กบเงินของเขาว่าเป็น ออฟฟิศคืออะไรเร็วๆสปีด มีเวลานิดหน่อย สปีด เรียกภาษีเงินที่เรียกภาษีแล้วเอาไปอยู่ที่ประเทศออฟชอร์ ถูกไหม ออฟชอร์คือประเทศนั้นอย่างเราเป็นฝากโก ทิฟฟี่ This one and this one, not the same students. Jiffy Sakio. Sakio. แป๊บเดียว Bad deal. But no time flat. Real. Sit the tea, sipana tea, krun chamon, ทิฟฟี่ or krun